Tere kõigile, kes te kuulate Eesti Toidu Kuu podcasti. Ka selle aasta septembris avavad oma uksed Põhja-Eesti triiphooned, aiad ja verandad, et pakkuda külastajatele kogemust õue laiendatud eluruumist, toidukasvatusest ja kohaliku toidu nautimisest. Iga aed, terrass ja kasvuhoone on unikaalne, peegeldades pererahva ja ettevõtte nägu ja tegemisi. Ja avatud triiphoonete päevast me tänases saates räägimegi. Mina olen Eve Kallaste ja mul on külas Arumõisa perenaine ja triiphoonete päeva korraldustiimi liige Katrin Kull. Tere Katrin! Tervist! Ja Amiro Seela Vendliaia looja ja perenaine Külli Jürna. Tere Külli! Tere teile! No 8. septembril kell 11 kuni kell 5 pärast lõunal siis avavad oma uksed lausa 21 Põhja-Eesti triiphoonet, aeda ja verandat. Ja rääkige siis palun selle erilise päeva kontseptsioonist alustuseks pisut lähemalt. Põhja-Eestis on selline tore koostöövõrgustik nagu Põhja-Eesti kohalik toit. Et toiduettevõtjad on kokku tulnud ja teevad üheskoos igasuguseid huvitavaid tegemisi sündmusi. Ja siis selle võrgustiku tegemistest ongi välja kujunenud selline kohaliku toitu ja kohaliku olemist eluolu tutvustav huvitav avatud päev, kus siis saab iga külastaja maitsta, et mis see Põhja-Eesti kohalik toit siis on ja suhelda siis ka nende inimestega, kes selle toidu taga on. Aga noh, toit on üks osa, võib-olla keskne osa sellest päevast, aga tegelikult kogu see ümbruskond, kohapaik ja laiemalt Põhja-Eesti ju mängib ka selle toidu kujunemises oma rolli, et selles mõttes on see üks selline igati terviklik toidu olemise ja suhtlemise kogemus siis septembri alguses, mil juba saak on valmimas, osaliselt valminud, osaliselt veel saab küpseks ja loodus on veel selline, et on võimalik nautida õues olemist ja tutvuda siis kohapaikadega niimoodi vabas looduses. Selle päeva nimetusse avatud triiphoonete päev tundub mulle selline, nagu me peaksime veidi minema ajas tagasi või vaatama kuidagi veidikene romantiliselt sellise aja poole, kui iga soovis oli peaaegu, et kasvuhoone, ehk siis triiphoone, et millist rolli need triiphooned siis üldse praegusel ajal Eesti aedades teie meelest nagu mängivad, et kas nad on kuidagi taas tulemises? Täna on see roll natukene muutunud, et palju on ikkagi selliseid triiphooneid, mis on loodud olemiseks, istumiseks, suvepikendamiseks, et õhtud oleks mõnusad, õdusad. Aina vähem kasvatatakse ikkagi enda jaoks seda tomatit ja kurki. Kuigi on rohkem pannakse ikkagi lillekesed ja ninnu nännu ja see olemine on ikkagi nagu natuke tähtsamaks. Toolikesed, lauakesed. Ja just nagu linnapiirkondades võib-olla, aga kindlasti on jäänud ka see tomatikurgi kasvatamine ja aina rohkem muidugi pööratakse oma toidule tähelepanu, et no, nii ja naa on seda asja ka täna. Mm-hmm. Et triiphooned on tegelikult vanasti ka olnud ja mõisates ikkagi niukene olemise ikka päris uhked. Ja ka ikkagi niukene olemise koht, et sa istud ja oled ja naudid päeva ja olemist nagu. Aga praegu see aja kuidagi eramuaedades on ka juba triiphooned nagu tagasi tulemas või et kas see trend on selline, et teeme jälle? No hea kogemus näitab, et noh, meil siin varasematel aastatel, kui me oleme korraldanud, tulevadki inimesed vaatama, kuidas on tehtud, et linna inimene tulebki maale vaatab, kuidas keegi on teinud oma triiphoone, millise, mida ta seal kasvatab ja mis on selle olemus üldse. Et väga vahva. Ja vähemalt üks juhtum on minu jaoks teada, kus inimesed käisid, said inspiraatsiooni ja tegelikult rajasidki selle inspiraatsiooni toel endale just ka just linnapiirkonda siis triiphoone ja ühtlasi ka hakkasid tomateid kasvatama seal. Sellist tagasi side, et ma kujutan ette, on nagu väga hea saada, et seda suurema entusiasmiga teed siis järgmisel hooajal seda üritust. Ja täpselt nii, et ilmselt sellelt pinnalt see üritus ongi nii-öelda lendu läinud, et ta toimub juba 4. aastat ja ausalt öeldes, noh, ei ole näha siin entusiasmi raugemise märke.
Ja iga aastaga aina rohkem inimesi tuleb vaatama ja kõik on nii innustanud ja põnevil ja väga-väga-väga tore sündmus on. Kuidas see valik üldse tehti, et missugused aiad ja triiphooned ja hoovid kõik on siis 8. septembril külastajatele avatud? Enamjaolt on siiski märgisega andjad Põhja-Eesti kohaliku toiduvõrgustiku, kes on seatud toidutootjad ja muidugi, et kõik on vabal valikul, kes ise soovivad tulla selle sündmusel välja, näidata oma tegemisi, oma tootmist ja kõigil pole võimalik avada oma kodu avatud talude päeval, et inimesi käib nii palju lihtsalt läbi selle sündmuse ajal, et siis ongi nagu, kellel väiksemad territooriumid aiad võtavad vastu selle päeval oma külalisi. Mhm. No sellel aastal on erilist rõhku pandud siis mõisa arhitektuurile, aiandusele ja kohalikule toidule. Alustame siis mõisa teemast, et sina, Katrin, oled siis seotud ühe väikese mõisakohaga Kõrvemaal ja selle nimeks on Aru mõis ja kas sul endal on ka seal avatud triiphoonete päeval oma mõisa aed avatud ja kui on, et siis mida sa seal üldse näitad? Jaa, et oleme täitsa avatud ja ootame külalisi vaatama nii mõisakohta kui aeda, kui siis meie sellist tagasihoidliku toidukasvatust peamiselt tomatite näol, et meil endal päris triiphoonet ei ole, et võibolla nii-öelda võistleme siin pigem veranda kategoorias, et kasvatame tomateid seina ääres vabas õhus. Et üha rohkem tegelikult kasvatavad inimesed avamaal tomateid. Meil päris avamaal ei ole häid kogemusi tomate kasvatamisega, küll aga meil on siis... Teil on selline hea päikesepoolne sein. Täpselt selline mõisa kõrvalhoone, mis on maakividest tehtud. See müür on hästi paks ja salvestab soojust ja seetõttu nüüd elu on näidanud, et väga meeldib tomatitel seal seina ääres kasvada. Et siis kui külmaks läheb, siis saavad nad veel seda müüri salvestunud soojust ära kasutada. Ja küllaltki pikka aega nad siis seal saavad veel ka sügisel valmida. Nüüd hoian pöialt, et päris kõik tomatid valmis ei saaks ja natukene neid ka kasvaks veel selleks ajaks, sellepärast, et sellel aastal on kõik palju varajasem kui muidu ja loodan, et mõned tomatid on veel niimoodi kasvujõus ja on inimestele näha, aga et üldjoontes natukene nüüd sellel aastal see tomatide kasvamine võibolla ei ole nii hästi näha. Oleme ka teinud ka väikese tomatinäituse iga kord, aga nüüd vaatame, et kui palju neid tomateid järgi on, aga selle eest nüüd see nädal näitab, et võibolla hoopis see päikese salvestamine tuleb triiphoonete päeval jutuks hoopis teises kontekstis, et meil on hetkel päikese paneelide ja akulahenduse süsteem paigaldamisel, et võibolla kui muidu on selline ütleme, romantiline aias jalutamine tihti peale naisterahvaste pärusmaa, siis võibolla sellel aastal saame hoopis inspireerida meesterahvaid tulema vaatama, et kuidas moodi käib üks päikese salvestamise süsteem siis niimoodi päris elus, et mis moodi ta välja näeb ja mis temaga teha saab. Mm-hmm. Teil on plaanis see nagu oma elamise tarbeks siis nii-öelda ära kasutada see päike salvestada? Jaa, et meil on lisaks oma elamisele seal ka väike käsitööveini tootmine. Ja siis nüüd selleks, et siis kõik see ilusasti niimoodi võimalikult looduslähedaselt toimiks, siis oleme pidanud plaani ja nüüd jõudnudki sinna maale, et saaks ka siis taastuv energiat kasutada selleks. Aga muidu, jah, Aru mõis on avatud inimestele, kes on ka huvitatud käsitööveini tootmisest. Aga millest te oma käsitööveine seal Aru mõisest teete? Puuviljadest ja marjadest. Et võibolla natukene rohkem niimoodi kohalikult tuntud on meie kuivad mullijoogid, et neid me teeme peamiselt rabarberist, aga on ka teisi kõik võimalike siis tooraineid meil kasutuses, mida loodus pakub. Aga tegelikult, kui nüüd juba
sellest käsitööveini tootmisest juttu tuli, siis lisaks Arumõisale saab triiphoonete päeval külastada ka Valgejõe veinivillat ja Haba ja viinavabrikud, kus siis tegelikult ka tehakse käsitööveine, et me oleme kõik kolmekesi Eesti veinide liikmed ka ja siis põhimõtteliselt siis noh, see veinitee ühendabki veinimajasid, kes lisaks sellele, et nad toodavad, on ka avatud külastusteks. Kas need veinimajad on nagu kogu aeg külalistele avatud või siis ainult on mingisugused erilised sündmused või siis ette broneerimine või et ütleme, kui lahti need teie uksed on? Niimoodi mitte nüüd igapäevaselt ja see tõttu ongi triiphoonete päev hea võimalus külastada selliseid kohti, mis pole igapäev lahti, vaid avatud ette tellimisel, aga kui teinekord lihtsalt ei ole võib-olla noh, mõtled, et kas on piisavalt suur seltskond, et kuidas oleks hea tulla või ei taha ette pikalt broneerida, siis nüüd igatahes need kohad on avatud ja ei peagi pikalt mõtlema, võib hüpata oma sõiduvahendisse või rongi või autosse, et igatahes ootame. No enne kui me jutuga edasi läheme, mul tekkis veel üks küsimus, millele ma kuulaks hea meelega vastust, et kas on rohkem selline see käsitööveini tegemine on rohkem selline entusiasmi asi või te kuidagi ikka natuke elate ära ka sellest? No ma usun, et praegusel hetkel Eesti väike veinitootjatel ongi see hetk, kus see hobi hakkab natukene minema siis nagu äriks ka, et kellel kuidas, kes just missugusel tasemel on praegu hetkel, aga tegelikult noh, See on see koht, kus sa peadki otsustama, et kas ma nüüd kaua hakkan ma teen sõpradele, et kas ma hakkan ka sõpradele ja kõikidele teistele tegema. Et kas ma peaksin rohkem keskenduma veini tegemisele või võin ka teha mingisuguseid muid asju sinna juurde. Mm-hmm. No igatahes kõlab see väga põnevalt, et me oleme rääkinud nüüd tomatitest küll juba, aga räägime aiast laiemalt, et milliseid aiapärleid üldse seekord näha saab, et alustame küll sinust, et mis koht see Amiirosee-lavendli aed on? Amiirosee-lavendli aed on üks pisikene armas kohakene Lääne-Virumaal Vinni vallas ja me kasvatamegi seal lavendleid. Kas teil on sellised hiiglaslikud lavendli väljad? Ei, just ongi, meie eripära ongi see, et meil ei ole lavendli välju, vaid meil on erinevad lavendli sordid. Et maailmas on kuskil 450 lavendli sorti ja nendest 50 on meil olemas. Et minu eesmärk on luua kollektsioon aed, et Eesti inimene saaks tulla ja vaadata, kui põnev ja eriline on lavendlite maailm. Et ei ole ainult üks inine lavendel. Ja ma kasvatan neid lavendleid ka müügiks, minu juurest on võimalik siis osta endale lavendlid, kes Eestis talvitub ja ongi, et erinevad värvid, erinevad kõrgused, väga vahva maailm. Väga põnev. Ja. Mina olen endale igasuguseid lavendli kotikesi ja lõhnakesi ja kõik võimalike lavendli tooteid toonud suviti Horvaatiast, kus neid kasvab tõesti hästi palju. Aga seal on päris teine kliima, et kas kõik need 50 taime, mis sa oled välja valinud, et kas need on kõik sellised, mis nagu Eesti kliimas ka kõik need talved üle elavad või mis moodi see asi käib? Kõik ei talvitu Eestis, et on ainult see angustifoolia, mis Eesti kliimat nagu talub, aga mul ongi põnev katsetada, kes, kuhu ja kuidas, et osa lähevad kindlasti keldrisse, osad lähevad kasvuonesse ja osad lähevad ikkagi päris lume alla oma kevadet ootama. Nii et tegelikult sa teed päris hea eeltöö ära kõikidele nendele, kes mõtlevad oma aeda lavendlit panna, et sa katsetad kõik järgi, kuidas, just, mis taim siin hakkama saab ja siis lihtsalt jagad soovitusi. Jah, ja see avatud triiphoonete ja aedade päev ongi, et inimesed saavad tulla, küsida, jagan soovitusi, oma kogemusi, ja mida siis teha selle lavendliga, kuidas kasvatada ja erinevad lavendlitooted on mul seal pakkuda. Nii et kõike, mis puudutab lavendlit, saab tulla vaatama. Ja mul on ka lavendlite jaoks ka oma triiphoone tehtud, et beebilavendlid elavad mul kasvuhoones. Eriti hästi on nende eest hoolitsetud. Ja just nende jaoks oligi jaanipäeval vaja leida triiphoones, pärast väljas vihm tegi liiga beebidele ja siis ongi seda kõike saab vaadata. Ja muidu mul on veel seal nüüd olemise kasvuhoones ja nüüd ilus inglise stiilis, et varasemalt on käidud seda kasvuhooned vaatamas, aga nüüd ma kutsun kõiki lavendleid vaatama. Lavendli maailmaga lähemalt tutvust tegema. Mida
eriti head lavendlist saab ? No eriti hea ja uuspärlikene on lavendil limonaad meie jaoks. Ja see on asi, mida ma ei ole proovinud. Mul on lavendli õli, mul on lavendli seep, mul on lavendli padjake, mida saab riidekappi panna, aga võt, ja ma olen söönud lavendli jäätist, aga lavendli limonaad kõlab kui täiesti uus asi. Ja see on tõeliselt hea ja maitsem ja lastele väga meeldib. Ja seda me pakume. No siis on, kui mitte 50, siis vähemalt üks põhjus, miks tulla sinna. Just. Ma olen ise käinud esimest korda üldse triiphoonete päeval just Külli juures vaatamas tema triiphoonet, et see jättis ka mulle väga sügava mulje, et selline väekas vana talukoht ja selline mõnus triiphoone tollel päeval oli selline natukene vihmane ilm ja väga mõnus oli seal istuda, tal on väga mõnus hubane olemine seal tehtud ja nautisime kohaliku toitu ja vaatasime taluloomi ka, kes seal ringi toimetavad. No arvestades, et samal päeval on ka vanavanemate päev, et räägime nüüd natukene sellest, et mida see avatud triiphoonete päev võiks eriti huvi pakkuda just meie vanemale põlvkonnale? Et mis taasavastamist või uue leidmist nende jaoks võiks olla, kuhu minna? Millegi pärast ongi tegelikult just ka sellist küpsemat seltskonda see avatud triiphoonete päev kokku toonud. Et oma kogemusest võib öelda, et inimesed tulevad sõbrannadega, paaridena, lausa on bussiga tulnud. Et tõesti ilmselt see selline rahulik mõnus sügisene aeg, et see sobib ka just noh, sellele vanavanemate põlvkonnale ja saabki võibolla koos kulgeda, aga et kui nüüd on selline noh, kogemata täiesti triiphoonete päev langenud sellele päevale, kus tähistatakse Eestis vanavanemate päeva, et siis tegelikult avab see ju võimaluse, et koos kogu perega siis tähistadagi seda ja võttagi siis need generatsioonid kokku, kes siis omavahel peres niivisi ka rohkem või vähem koos asju teevad, et võtagi see aeg ja käia ringi ja leidagi inspiratsiooni võibolla just sellisest õueelust, nautida kodukohvikuid ja rahulikult kulgeda. Vana vanemate puhul ma mõtlen, et see on ju see põlvkond, kelle jaoks on triiphoone, ehk siis kasvuhoone, üks vana, hea, tuttav koht, kus sai tegelikult väga paljude puhul siis ju kõik suved mööda saadetud. Et nendel on seda äratundmisrõõmu vist just, palju. Just, et see ongi nagu hea meeldetuletus ja vana nagu siis võibolla taaskogemine, et võibolla ka lapsepõlvemine kuuesti, et paljudel ju täna ei ole kasvuhoonet, et elavadki võibolla korterites või kuskil. Ja igal kortermajal ei ole oma aiamaade krunti. Ja ongi hea pere kokku võtta ja lapsed ja tulla sellisele mõnusele perepäevale ja lihtsalt nautida kõike, mida siis pakutakse. Et väga põnevaid kohti on avatud ja mina soovitan kõigil kodunt välja tulla ja teha oma päev rõõmseks. Mm-hmm. No mõned külastuspaigad ongi avatud vaid sellel sündmusel, et kas te saaksite tuua siin selliseid näiteid ka, et millised on need unikaalsed kohad, mida just sellel päeval näha saab, mille poolest nad erilised on, miks just sinna minna? Kõigepealt võibolla kutsuks rahvast vaatama Kundakanti. Et Karepa ja Kunda on siis see koht, kus sel aastal on ka päris mitu paika avatud, et kui mõelda, et peab mingi paikkonna valima, sest igale poole ei jõua, siis võibolla proovidagi seda põhjarannikut, et näiteks on avatud Villa Dombrovka, mis ei ole ka külastusteks muidu lahti, et seal korraldatakse sündmusi, erinevaid toidusündmusi ja seal samas kõrval asub Karepa ravimtaimeaed ja natukene edasi Kunda pool on Niiduveere talu, kus on ka selline looduslähedane, perekeskne ka toidukasvatus, kanakasvatus, selline huvitav peretalu, et selles mõttes see kant on just
see , kuhu võiks sammud seada ja võib-olla veel , kes muidu lahti ei ole , on ka Relais Limoc , see on siis Tallinna lähedal ja seal ka saab nautida sellist looduslähedast hästi korda tehtud sellist taluhärberi mõisa arhitektuuri ja samal ajal seal on ka sellist aktiivset tegevust võimalik harrastada , et kohal on makramee kunstnik , kellega saab arutada kasvuhoone kaunistamise teemasid ja makramee on väga populaarne praegu jälle . Jaa , absoluutselt , et see on küll märksõna , mis minul ajas kõrvad kikki , et kui ise oma talu poleks avanud , siis oleks kindlasti seda sündmust vaatama läinud . Et näiteks jah , sinna võiks ka sammud seada , et ja samamoodi , nagu juba enne sai tutvustatud , siis käsitööveinimajad on lahti ja võib-olla kui vaadata siis veel sinna põhja ranniku poole , siis ka näiteks Kõnnu viinaköök on avatud , kus siis seda paika pidavad maalikunstnikud on sellel ajal lahti teinud ka kodukohviku ja pakuvad võimalust koha peal maalimiseks . See kõik kõlab nagu selline niivõrd mõnus päev , kus sa valid välja mingid lemmikkohad ja lähen sinna ja teie vaesed korraldajad , te ei saa kuskile minna , te saate ainult unistada nendest kohtadest , mida inimesed külastavad . Meie nii rõõmsalt ootame kõiki . Armastusega on kõik tehtud , kõik on teretulnud , oodatud ja jagame ja pakume ja tunneme rõõmu . see on nii tore , just see loomine ja pakkumine . ja kogemus näitab , et väga vahvad inimesed käivad külas , tõesti , ja see innustab edasi looma . ja vaatame jälle uusi asju , uusi võimalusi ja väga tore . no missugust rolli see kohalik toit triiphoonete päeval mängib , et kas te oskate välja tuua mõned sellised huvitavad toiduelamused ka , mida kogeda saab ? See on selline keskne koht , see kohalik toit , mille ümber kogu see avatud triiphoonete päev pöörleb , et mõnes mõttes , kuna see päev juba on mitmendat aastat , siis paljud paigad on saanud sellise hea kogemuse toidu pakkumisest ja on muutunud need kohad ka juba sellega seoses nagu üha professionaalsemaks . et võib juba rääkida lausa sellisest kodugurmeest , et teeb kodukohvikute päevalegi ära juba ? Jaa , täpselt , et ühest küljest ongi ka paljud paigad hakanud juba noh , kas enda tegevusega seonduvalt või ka just saades tuult tiibadest erinevatest avatud päevadest , on hakanudki ka oma toidupakkumist arendama . et näiteks Haba ja viinaköök on juba Falstaffi giidi tunnustusega paigaks muutunud nüüd viimaste aastate jooksul , Valgejõel oli suvel kalakohvik avatud , mõned sellised mõisakohvikud on tegelikult meil juba ju päris selliseks kultuslikuks paigaks kujunenud , näiteks Anija mõisakohvikus on tihtipeale vaja broneeringut , et sa sinna sööma saaksid minna , eriti muidugi peaks Sagadi mõisa esile tõstma , kus on tegelikult see Põhja-Eesti kohaliku toidu pakkumine niimoodi väga südamega ette võetud ja tõesti on sidemed kohalike toidukasvatajatega , kellel käest siis restoran oma tooraine saab ja sinna ümber siis selle oma menüü punub ja tegelikult on olnud ka selleks Põhja-Eesti toidu eestkõnelejaks juba aastaid . see kõik kõlab niiviisi , et ei julge nagu hakatagi valima , sest et siis on tunne , et midagi olulist jääb kindlasti nägemata ja kogemata . et nii , natuke on nüüd muust räägitud , aga võtame natukene nüüd ette selle taluhäärberite ja taluloomade teema , et millised , sinul on , eks ole , loomad ka . mis loomad sul on ja millised kohti sa veel soovitad külastada ? Minul on mõned maalambad , Eesti maalambad ja mesilased , ja Eesti maakana säilituskari . Mida see tähendab ? See tähendabki , et ongi vana Eesti kanade populatsioon , keda me siis püüame säilitada , et ta välja ei sureks . et ilusad kirjud kanad , kuked , suuremad , väiksemad , et ongi kääbusvorm nendel ,
täitsa niisugused armsad täpilised. Et meil ongi maakana selts, kes neid säilitab ja ajab seda kana asja meil siin Eestis. Ja kes mul meil on? Koer. Ja kui hästi läheb, siis üks väike pisikene kana haudub tibud selleks ajaks. No siis on eriti armas. ja väga tore tegelikult, et need loomad on ka vaatamiseks ja uudistamiseks ja võibolla isegi paitamiseks, sest et paljud tänapäeva lapsed võibolla ei olegi näinud, et kuidas need loomad kasvavad või on või elavad või et mulle tuleb meelde, et minu üks tütar oli juba 13, kui ükskord juhtus selline lugu, et tema käis ühel oma klassikaaslasel külas, kes elab maal ja siis ta tuli koju ja ütles väga rahulolevalt, ema, nüüd ma nägin kanad ka ära. ja ma ei olnud selle peale mõelnud, et minul kui emal on üks väga suur osa kasvatustööst tegemata jäänud, et oleme küll käinud loomaaias ja nii edasi, aga tavalisi kanu ei ole oma lapsele näidanud. Ja kanad on väga mitmes kohas, meil seal niiduveerel ja veised, kus vähikasvatuskalad. Ja, täiesti uus paik on avatud, selle aastal on Soodevahe talu täiesti Tallinna lähedal ja seal kasvatatakse lausa veiseid, kalu ja vähke. Et ka väga omamoodi huvitav kogemus. Ja ka kes võibolla Tallinna inimesed, kes kaugele ei jõua, võivad külastada harmoonikumi. Seal ka kasvatatakse praamakanu. Mm-hmm. Kas kusagil saab... See asub Viimsis. Jaa. Kas kusagil saab ise käed külge ka lüüa? Jaa, et aktiivset tegevust on palju, aga me just enne seda arutasime siin külliga, et on tegelikult üks muu tähtis aspekt ka selle päeva juures. Nii. Et ma räägin kõigepealt sellest, et mida Amiro see lavendliaias saab teha. Harjutada olemises olemist. See on kõige tähtsam asja, mida leian. Kas see tähendab kuidagi seda, et sa tuled kohale ja sa lihtsalt oled? Jah, ja naudid. Lihtsalt naudid. Ma usun, et seda võib vist teha lavendlitalus ja kõikides muudes kohtades ka, et kui selle võtta endale selle päeva motoks näiteks. Et me võtaksegi motoks, et me ei käi nagu liiga palju kohti. Võtamegi 3-4-5 kohta ja me naudime seal olemist, kuhu me siis läheme. Et ei torma läbi. Et ei torma, et lihtsalt oled, naudid, tunnetad, vaatad, oled armastases südames. Mm-hmm. Ja see on nii mõnus. Mhm. Mõte läks sellise loomise juurde kohe, et siis on sellised loomisega seotud kohti ka näiteks. Ma ei tea, kas sa mainisid enne seda, et maalikunstnikutel on oma koht? Ja täpselt, et selle olemise jätkuks ja sinna juurde sobib ju väga hästi selline kogemus ka võimalusel vabas õhus maalimisest näiteks, et Kõnnu viinaköögis jah, kunstnike paar Katrin ja Sven Saagid on pakkunud selliseid maalitöötubasid ja ka nüüd triiphoonete päeval on võimalik seda teha vabalt maalida vajadusel juhendamisel ja siis pärast oma maal endale koju kaasa võtta. et see selline kogemus nagu selles mõttes ise enda tunnetamine sügisese sellise ilusa looduse keskel on ka väga selline, noh, ütleme, et sobilik sellesse aega. Et saab looduse keskel loovuse valla päästa. Täpselt nii. ja eks iga koht pakub väikest tegevust kõigile, nii et selle peale on jah, enamus pakujaid nagu mõelnud. Ja et kus saab loengud kuulata, kus saab ise, saab ürdikotik. Ja meil saab näiteks ürdikotik või teekotikesi, lavendlid, ravimtaimed, panna omale kotikesse ja koju siis kaasa võtta. Et taime maagiat loome meie igal juhul seal. Ja. Et siis on killuke sellest päevast ja, nagu terve aasta või noh, kes teab, kui ruttu see tee ära juuakse. Ja. Et mida keegi teeb, siis võibolla paneb pesukappi oma lavendlikese. Ja. Me oleme nüüd rääkinud päris paljudest kohtadest ja päris paljudest võimalustest, et mida kõike 8. septembril avatud triiphoonete päeval ette võtta, aga no vaevalt, et nüüd kuulajale kõik meelde jääb, et mida me siin täpselt rääkisime, et kust kohast ta võiks vaadata, milline on see päeva plaan, päeva kava, kuhu minna? Meie info on koondatud sellisele veebilehele nagu kohaliktoit.arenduskoda.ee ja Facebookist ja Instagramist võib ka vaadata sündmuse kohta, aga siis kodulehel on jah, kõik osalejad olemas ja kui osalejate juurde juba lähemalt niimoodi süvitsi minna, siis kõikidel on ka oma programmid.
Mm-hmm. Et ilmselt need programmid nüüd just lähipäevadel täpsustuvad ja on siis septembri alguseks juba nii palju olemas, et kõik saavad siis enda ka ringi kulgemise plaanid nende järgi ette võtta. No ilmselt vist ongi nii, et kui hakata seda kava tegema, et millised kohti külastada, et siis koduleht on suureks abiks, et saab punktid, mis huvi pakuvad enda jaoks siis välja valida. Ja seal on ka kaart, et siis saab ka niimoodi visuaalselt ette võtta, et vaadata, et kus sa ise oled ja kui kaugele sa jõuad. Ja pole hullu, järgmine aasta tuleb jälle, kui täna ei jõua igale poole see aasta, siis järgmine aasta on kõikile avatud ja kindlasti laiemalt. Mm-hmm. Mis meil üldse see aasta teistmoodi on või uutmoodi on? Ma kujutan ette, et iga aasta te mõtlete, et no, nüüd me teeme nii. Et me jah, kogu aeg selles mõttes omavahel jagame kogemusi, aga nüüd tähtis on tegelikult selle traditsiooni hoidmine, et ta ikkagi püsiks ja seetõttu noh, me väga suureks, ülisuureks ei tahakski sellega minna, et pigem tahaksime nii-öelda kvaliteedile rõhku panna, et need kohad, mis on avatud, et need on meil endal teada, tuntud, läbi proovitud, et kui inimesed sinna külla tulevad, siis nad saavad ka sellise väga positiivse kogemuse sellest. Aitäh teile mõlemad täna saatesse tulemast, Arumõisa perenaine ja Triiphoonete päeva korraldustiimi liige Katrin Kull. Aitäh! Ja Amiro Seela Vendliaia, looja ja perenaine Külli Jürna. Suur tänu teile! Ja hea kuulaja! Ilmselt tekis sul juba suur huvi siis 8. septembril avatud Triiphoonete päeva avastama minna ja uusi kogemusi saada ning kodulehelt ja meie praegusest saatest saad siis info selle kohta, et millised kohad on avatud ja mida huvitavad seal näha ja teha saab. Aitäh kuulamast ja kohtume peagi taas!